Bienvenue dans ce guide technique sur le Dyson SV14. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous récupérons votre appareil à domicile, réalisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appel, sans déplacement. Nous sommes situés calle Joaquín María López 26, à Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Si votre Dyson SV14 fait un bruit étrange et semble perdre de la puissance, cela peut être dû à une obstruction dans le moteur ou à un problème avec la batterie. Si ce problème n'est pas résolu rapidement, cela pourrait entraîner des dommages supplémentaires à votre appareil. Pour cette réparation, vous aurez besoin d'un tournevis cruciforme, d'un tournevis plat, d'une pince et d'un nouvel ensemble de pièces pour le moteur. Commencez par éteindre votre Dyson et débranchez-le de la prise. Utilisez le tournevis cruciforme pour retirer les vis situées à l'arrière de l'appareil. Ensuite, soulevez délicatement le couvercle pour accéder aux composants internes. Vous devrez localiser le moteur, qui est généralement situé près de la base. Une fois que vous l'avez trouvé, vérifiez s'il y a des débris ou de la poussière qui pourraient le bloquer. Pour extraire le moteur défectueux, dévissez les vis qui le maintiennent en place avec le tournevis plat, puis déconnectez les câbles en prenant soin de noter leur emplacement. Si à ce stade cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que chez Kelatos nous récupérons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Installez le nouveau moteur en inversant le processus, reconnectez les câbles, vissez le moteur en place et replacez le couvercle. Assurez-vous que tout est bien fixé et que rien n'est coincé. Une fois que tout est en place, allumez votre Dyson et testez-le pour vérifier qu'il fonctionne correctement. Pour éviter que ce problème ne se reproduise, il est conseillé de nettoyer régulièrement les filtres et de s'assurer qu'aucun débris ne bloque les entrées d'air. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, chez Kelatos nous le récupérons, le réparons et le renvoyons à votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.